La noche descendió suave sobre los campos silenciosos, cubriendo todo con un manto de calma y de espera. El viento apenas rozaba las hojas de los árboles y el cielo, tachonado de estrellas, parecía escuchar. El viajero, agotado, apoyó su armadura en la vieja muralla, dejando que el eco de la jornada se perdiera entre suspiros. El fuego, pequeño pero vivo, respiraba a su lado. Las llamas danzaban con ritmo paciente y cálido, como si quisieran contarle historias antiguas. Cada chispa que subía era un recuerdo que se iba, una pena, una batalla, un nombre olvidado. El viajero observó en silencio, con los ojos medio cerrados, sintiendo que el fuego lo conocía mejor que nadie. A su alrededor, el mundo se había vuelto inmóvil. Una pequeña zorra dormía cerca de la hoguera, enroscada sobre sí misma, confiada, tranquila. Su respiración acompasada marcaba el pulso de la noche, como un suave recordatorio de que aún había ternura. El viajero sonrió, apenas bajo su casco, porque incluso en su soledad había compañía. La paz, por fin, lo alcanzaba sin pedir permiso. El castillo a lo lejos brillaba con luces tímidas, como faroles encendidos para los que aún no regresaron. Pero él ya no pensaba en conquistas ni en guerras, solo en el presente, en el calor del fuego y la tierra húmeda. Los sonidos del bosque se fundían con el crepitar de las brasas, creando una melodía antigua, casi sagrada. La noche lo abrazaba como una madre paciente. El cansancio no era enemigo, sino promesa de descanso. Cada músculo, cada pensamiento, encontraba su lugar. El peso de la armadura se volvía más leve, y el frío ya no era amenaza, sino caricia. Por un instante, el viajero recordó su infancia, cuando dormía bajo los mismos cielos estrellados. El fuego, entonces, también le había contado historias. Miró la zorra, tan quieta, tan segura, tan libre, y comprendió que incluso los más valientes necesitan rendirse a la calma alguna vez. Sus manos, antes tensas, se relajaron sobre el pecho y una respiración profunda marcó su rendición. La luna, alta y serena, fue su testigo. El guerrero ya no luchaba, solo existía. El fuego crepitó con un suspiro largo y dorado. Parecía agradecerle por quedarse, por no huir de sí mismo. Y mientras el viento jugaba con las llamas, el viajero cerró los ojos con un pensamiento claro. A veces, la batalla más noble es la del descanso. En esa noche tranquila, comprendió al fin el silencio. El fuego lo cuidaba y la noche lo perdonaba. El fuego seguía hablando en su idioma de chispas, murmurando secretos que solo la noche entendía. Cada llama parecía moverse al compás del corazón del viajero, recordándole que incluso en la quietud hay vida. A lo lejos, el castillo dormía bajo un cielo inmenso. Sus torres eran sombras que guardaban viejas promesas, y la luna, redonda y tierna, observaba en silencio. El viajero respiró hondo, dejando que el aire fresco lo llenara. Por primera vez en años, no pensó en el mañana, solo escuchó el sonido del viento entre los árboles, una melodía antigua que lo hacía sentir humano otra vez. La armadura ya no pesaba tanto, como si el metal también quisiera descansar. La paz no era un sueño, sino una presencia real. A su lado, la zorra se movió apenas,
buscando más calor. El fuego la iluminó suavemente, pintándola de oro. El viajero la miró con ternura, sin decir palabra, porque entendía que la confianza no necesita ruido. Había encontrado en aquella pequeña criatura un reflejo silencioso de su propia alma errante. Ambos habían sobrevivido a muchas noches frías. El cielo, lleno de estrellas, parecía extenderse sin fin. El viajero pensó en todos los caminos que había cruzado, en cada rostro que el tiempo se llevó sin aviso. Pero esa nostalgia no dolía como antes. Era apenas un eco, una canción que ya no duele. Había aprendido que el alma también cicatriza si uno se permite simplemente detenerse. Una brisa suave hizo bailar las llamas. El fuego se inclinó hacia él como un amigo fiel. No pedía nada, solo ofrecía su calor sin condiciones. Y el viajero, por primera vez, se permitió recibirlo. Dejó que la gratitud llenara el silencio, que su respiración se mezclara con la del mundo, y en esa quietud comprendió que no estaba solo. El rumor del bosque acompañaba su descanso. Cada crujido, cada sonido lejano tenía su propósito. Nada parecía amenazante ni incierto. El miedo se disolvía, igual que la neblina al amanecer. El guerrero ya no necesitaba luchar. La noche lo había aceptado como uno de los suyos. El fuego lo guardaba. El tiempo se detenía. Entonces cerró los ojos sin prisa, sin defensa. Sintió el suelo bajo él, como un abrazo antiguo. El corazón, antes endurecido, se volvió dócil. El aire le susurró al oído: ya es suficiente. El viajero sonrió, sin saber por qué. Quizás porque por fin entendía la calma. El fuego seguía vivo, pero ya no ardía. Respiraba. El viajero despertó un momento, sin abrir los ojos del todo. El fuego seguía vivo, murmurando como un viejo sabio. El viento movía las brasas, pintando luces en la piedra. La noche tenía olor a calma y a leña húmeda. Por un instante, creyó escuchar su propio corazón mezclado con el crepitar. Era como si la tierra misma respirara con él. El silencio se volvió un idioma que comprendía sin palabras. Recordó las voces que había dejado atrás, las promesas que el camino se llevó con la lluvia. No había tristeza en esos recuerdos, solo gratitud. Cada rostro, cada batalla, había tallado algo en su alma, y aunque muchos se habían desvanecido en la distancia, él comprendía que nada realmente se pierde. Todo vive en la llama que aún arde dentro. El cielo cambió de color muy lentamente, mezclando sombras con un tono azul profundo. Las estrellas seguían allí, inmóviles y eternas, como guardianas de su sueño más antiguo. El viajero las miró con respeto y un dejo de nostalgia. Pensó que quizá, en otro tiempo, había sido una de ellas, un alma errante buscando su lugar entre la calma. El fuego lo observaba también, como un espejo cálido. Sus llamas parecían leerle los pensamientos, recordándole que la vida no se mide en guerras ni victorias, sino en los momentos en que uno se atreve a descansar. Cada chispa era una enseñanza, cada sombra un alivio. El viajero entendió que no todos los héroes necesitan luchar. Algunos solo necesitan aprender a soltar la espada. Una brisa llegó desde el bosque, trayendo olor a tierra nueva. El viajero la sintió como una bendición,
como si la naturaleza entera quisiera perdonarlo. Sus manos tocaron el suelo húmedo con gratitud. Había derramado mucho dolor sobre el mundo, pero esa noche el mundo lo abrazaba de vuelta, y en ese gesto invisible encontró la redención. El tiempo parecía haberse detenido por completo. Las brasas ya no ardían con fuerza, pero seguían vivas. Su luz tenue era suficiente para mantener el alma despierta. El viajero comprendió que la paz no necesita ser intensa, solo constante, suave, como el respiro de la noche. Y allí, bajo ese cielo inmenso, sintió algo nuevo. No era esperanza, era descanso, puro y profundo. La zorra volvió a moverse, desperezándose con suavidad. Se acercó más al viajero, rozando su brazo con el hocico. Él sonrió, sin abrir los ojos, reconociendo ese toque. Era la vida misma, recordándole que seguía ahí. El fuego crepitó una última vez, como un suspiro satisfecho, y la noche lo cubrió todo con su manto oscuro y bondadoso. El alma del viajero, al fin, se había aquietado. El viajero abrió los ojos lentamente, y lo primero que vio fue el brillo anaranjado de las brasas. El fuego seguía respirando, fiel guardián de la noche. El aire era fresco, pero no frío. Envolvía con suavidad. El cielo aún no anunciaba el amanecer, y el bosque entero parecía sostener el aliento. Era un instante suspendido entre sueño y vigilia. El viajero se incorporó un poco, escuchando. Nada amenazaba, nada se movía sin propósito. Cada sonido era parte de una sinfonía tranquila. El murmullo del viento, el crujir de las hojas y el latido constante de su propio pecho. Por primera vez, no necesitaba prepararse para luchar, solo debía permanecer presente. El fuego chispeó, arrojando una pequeña lluvia de luz. Las brasas se reflejaron en sus ojos cansados. En ese resplandor, creyó ver momentos de su vida, un amanecer lejano, una despedida, una promesa rota, pero ya no dolían. Eran parte de quien era. El tiempo no borra, enseña, y él había aprendido a agradecer incluso las heridas. Sus manos, cubiertas de cicatrices, descansaban inmóviles. Cada marca tenía un nombre, una historia, un porqué. Sin embargo, ninguna de ellas lo definía. El viajero comprendió que era más que su pasado, más que sus batallas o sus derrotas. Era también las pausas, los silencios, los descansos. Era un alma en tránsito, igual que el fuego. El bosque parecía escucharlo respirar. Las ramas se inclinaban con un murmullo leve, como si quisieran protegerlo del resto del mundo. Un búho ululó en la distancia, lento y sabio. Todo lo que existía parecía cuidar de él. El fuego, la tierra, el aire, incluso el tiempo. El viajero no estaba solo, aunque siempre lo creyó. Cerró los ojos otra vez, no para dormir, sino para sentir. La calma era tan profunda que dolía en el pecho, pero era un dolor dulce, un recordatorio de vida. La soledad se había convertido en compañía, el miedo en aceptación, el cansancio en paz. El viajero se dejó envolver por esa nueva forma de descanso. El fuego bajó su intensidad, volviéndose un respiro tibio. Ya no necesitaba arder con fuerza, solo permanecer. Así también quería él existir, sin prisa, sin lucha, sin culpa. El amanecer aún no llegaba.
Pero no importaba. En esa quietud perfecta, el tiempo había perdido su poder y el viajero, con una leve sonrisa, susurró al viento: «Gracias por no dejarme ir». El viajero notó cómo el aire cambiaba lentamente. El bosque susurraba con otro tono, más liviano, más claro. Las sombras aún permanecían, pero eran suaves, tranquilas. El fuego, aunque débil, seguía ofreciendo su calor fiel. Las brasas parecían pequeñas estrellas caídas del cielo, y él, sentado junto a ellas, se sentía parte del universo. Todo lo que antes fue peso, ahora era silencio puro. Sus pensamientos, antes agitados, se habían calmado. Ya no repasaba errores ni imaginaba futuros inciertos. Solo existía el presente, el instante exacto de la hora. Era extraño sentirse tan ligero después de tanto dolor, como si cada llama le arrancara una preocupación. El alma, que siempre corrió, por fin se detuvo, y en esa quietud descubrió una nueva forma de fuerza. El bosque despertaba sin prisa, igual que él. Los árboles respiraban con un ritmo constante. Los animales escondidos comenzaban a moverse. Todo volvía a la vida, pero sin ruido, sin urgencia. El viajero observó, maravillado por la simpleza. El mundo seguía girando, incluso cuando él descansaba. Nada lo necesitaba, y sin embargo, todo lo acogía. El fuego se redujo a un suspiro cálido. Ya no buscaba dominar la oscuridad, solo acompañarla. Esa pequeña llama era suficiente, como el corazón. No necesita ser grande para seguir latiendo. El viajero entendió que no se trata de brillar, sino de mantenerse encendido, incluso en lo pequeño, y así el fuego se convirtió en su espejo más sabio. Una neblina leve descendió sobre el bosque. Las gotas se posaban sobre su armadura con ternura. Cada una parecía limpiar una herida invisible. El viajero no las apartó, las dejó caer y quedarse. Eran recuerdos transformándose en calma. El pasado ya no lo perseguía, lo acompañaba. Era parte de la historia, no de la carga. En su pecho, una sensación nueva creció lentamente. No era esperanza ni alegría, era gratitud silenciosa. Por estar vivo, por poder detenerse, por sentir. Había pasado demasiado tiempo huyendo de sí mismo. Ahora se había encontrado justo donde menos imaginó, en el fuego, en el bosque, en la quietud, en el arte de no hacer nada y simplemente ser. El viento sopló una última vez, fresco y amable. Le acarició el rostro, llevándose consigo las cenizas. El viajero levantó la vista y el cielo comenzaba a clarear. El amanecer era tímido, pero prometía luz. Sonrió sin palabras, sabiendo que no debía apresurarlo. La vida no siempre llega en batalla, a veces llega en descanso, y esa, pensó, era la mayor victoria de todas. El viajero observó cómo el cielo se tornaba lentamente dorado. La línea del horizonte brillaba como una promesa cumplida. Las sombras retrocedían con suavidad, sin prisa. El fuego, cansado, se rendía ante la luz del día. Sin embargo, su calor persistía en el aire, invisible. Era como si el amanecer hubiera heredado su tibieza. El bosque despertaba con un murmullo de vida renovada. Los árboles se mecían con el canto del viento, y las hojas parecían aplaudir la llegada del sol. El viajero respiró hondo.
dejando entrar el aire frío. En su pecho, la calma seguía intacta, profunda. Ya no necesitaba protegerse de nada, ni de nadie. La noche lo había limpiado por dentro. El amanecer solo vino a confirmarlo. A lo lejos, un río reflejaba los primeros rayos. El agua se movía despacio, como si no quisiera romper la quietud. Todo en la escena parecía parte de una oración muda. El viajero la comprendió sin tener que decir palabra. No se trataba de fe, sino de entrega, de aceptar lo que es, sin preguntar por qué. Y en esa aceptación halló el verdadero descanso. Se levantó despacio, sintiendo el peso de su cuerpo. No era un peso doloroso, sino humano, real. Por primera vez, lo agradeció. Sus piernas firmes, sus manos marcadas, su corazón latiendo. Cada parte de sí contaba una historia de resistencia. Ya no había arrepentimiento en sus cicatrices. Eran su mapa, su prueba de que había vivido. El bosque, ahora claro, lo observaba sin juicios. No lo exigía, no le pedía continuar ni detenerse. Solo le ofrecía un lugar donde existir. Y ese simple gesto lo conmovió más que cualquier victoria. Comprendió que el mundo no siempre necesita héroes. A veces, solo necesita almas cansadas que aprendan a detenerse. Y en ese detenerse, devolverle la paz al suelo que pisan. El fuego lanzó su último suspiro, convirtiéndose en cenizas. Pero el viajero no sintió tristeza por verlo morir. Sabía que toda luz que cumple su propósito puede descansar. Así también él, en algún momento, lo haría. El día recién nacido lo envolvía con su brillo amable. Era hora de seguir, pero no de huir. Su camino ya no era lucha, sino gratitud. El sol subió un poco más, pintando el bosque de oro. Cada rama parecía una historia, cada sombra un recuerdo. El viajero miró al cielo y cerró los ojos, sonriendo. No sabía a dónde iría, pero no importaba. El descanso le había enseñado algo que el viaje nunca pudo, que la paz no se busca, se reconoce cuando llega, y esa mañana la paz caminaba con él. El viajero continuó sentado, dejando que el sol calentara su armadura. La brisa matutina jugaba con su capa, moviéndola suavemente. A su alrededor, el bosque se llenaba de sonidos nuevos, frescos. Pájaros cantaban entre las ramas, anunciando el inicio del día. El fuego ya era solo ceniza, pero su presencia seguía viva. Cada chispa que había ardido parecía haberse vuelto luz en su corazón. El silencio ya no era soledad, era compañía. Miró el camino frente a él, serpenteando entre los árboles. No lo reconocía, pero tampoco lo temía. Por primera vez, no necesitaba saber a dónde conducía. El destino había perdido su importancia, porque el viaje ahora estaba dentro de él. Cada paso que daría sería un recordatorio de vida, y eso bastaba para hacerlo seguir adelante. Tomó un poco de agua del pequeño río cercano. El reflejo del sol sobre el agua lo cegó un instante. Vio su rostro en la superficie, cansado, sí, pero sereno. Sus ojos no tenían el brillo de la batalla, sino el de alguien que había aprendido a perdonarse. El perdón, comprendió, también era una forma de descanso, un fuego que no quema, sino que limpia. Cerró los ojos y escuchó el rumor del viento. Parecía traer voces antiguas, recuerdos del pasado, pero ya no dolían, solo contaban historias,
historias que ahora podía escuchar sin lágrimas, como si fueran parte de una canción vieja, una melodía que alguna vez temió y ahora amaba, porque incluso las tristezas, pensó, tienen su música. El viajero acarició la tierra con su mano desnuda. Sintió la textura áspera, viva, real. Era el mismo suelo que había sostenido sus pasos por años, el mismo que había bebido su sangre en alguna batalla. Y sin embargo, ese suelo lo recibía sin rencor. El mundo no guarda resentimiento, solo ofrece segundas oportunidades. Él también debía aprender a hacerlo. El sol seguía subiendo, tiñendo todo de dorado. Las sombras retrocedían hasta desaparecer. La zorra dormía aún, tranquila junto a las brasas frías. El viajero la miró con ternura, recordando que incluso los más frágiles saben confiar. Tal vez eso era lo que le faltaba aprender: confiar, no en otros, sino en el propio descanso. Respiró profundamente y se recostó sobre la hierba. El cielo azul se abría sobre él, vasto e inmenso. Las nubes se movían despacio, como pensamientos libres. Cada una parecía llevarse una preocupación consigo. El viajero sintió una ligereza nueva, casi infantil. Era como volver a ser niño, sin miedo ni destino. Y en ese instante comprendió que la vida también puede ser simple. El viajero se quedó inmóvil, con la mirada perdida entre los árboles. El bosque ya no era un simple lugar, era un ser vivo, una presencia. Cada hoja, cada rama, parecía tener voz propia. El viento jugaba entre ellas como un músico sabio. No había melodías, solo respiraciones sincronizadas. El viajero entendió que estaba escuchando la voz del mundo, y esa voz no pedía nada, solo lo invitaba a existir. El agua del río seguía su curso cercano, murmurando historias. Parecía hablar con el fuego extinguido, contándole secretos antiguos. Aquel intercambio lo hipnotizaba. Agua y fuego, opuestos en armonía. El viajero comprendió que no todo lo contrario debe enfrentarse. A veces, basta con convivir, con entender sin dominar. El bosque le estaba enseñando la sabiduría del equilibrio. Silencio era el maestro más paciente. Una brisa fresca acarició su rostro y movió su cabello. Traía consigo el aroma de la tierra mojada, y de lo más musgo era el perfume de la vida misma, humilde y profundo. Cerró los ojos y dejó que ese olor lo envolviera. Por un momento, sintió que su alma se expandía, que no había fronteras entre su piel y el mundo, que todo lo que respiraba también respiraba en él. El sol atravesaba las ramas con hilos dorados. Las sombras danzaban lentamente sobre su armadura. El viajero miró cómo la luz se colaba entre sus dedos. Era cálida, suave, casi humana. Recordó los días en que esa misma luz lo cegaba, cuando corría sin saber hacia dónde iba. Hoy, en cambio, la luz lo abrazaba sin exigir nada. El tiempo parecía haberse detenido, suspendido en la calma. Ya no existía pasado ni futuro, solo este instante perfecto. El viajero sonrió con gratitud silenciosa. A veces, la vida no se mide en años ni victorias, se mide en momentos como este, simples, plenos, eternos, y comprendió que la verdadera paz no se busca en el camino, sino en el arte de detener los pasos. Un pequeño pájaro descendió del cielo y se posó cerca. Lo miró sin miedo,
inclinando la cabeza con curiosidad. El viajero no se movió, solo lo observó respirar. Esa frágil criatura le enseñó más que cualquier batalla. La paz no era una conquista, era una confianza. La confianza de saber que, por un momento, todo está bien, y eso bastaba para sanar una vida entera. El viajero inclinó la cabeza hacia atrás, mirando el cielo claro. Las nubes se movían como sueños perezosos, sin rumbo. Sus labios se curvaron en una sonrisa serena. Ya no necesitaba palabras, ni plegarias, ni respuestas. El silencio hablaba por él, y el bosque lo entendía. En esa comunión invisible, su alma descansó completamente. El fuego lo había protegido, pero la calma lo había salvado. El viajero observó las sombras jugar entre los troncos altos. El bosque no se movía rápido. Parecía comprender el ritmo del alma. Cada hoja que caía lo hacía en silencio, con propósito. Nada era desperdicio, nada era ruido. Incluso la brisa, tan ligera, parecía pedir permiso al pasar. El viajero entendió que el mundo tiene su propio lenguaje y solo los que descansan pueden escucharlo. Recordó cuántas veces había huido sin motivo, buscando paz en lugares lejanos, sin saber que ya vivía en ella. El cansancio no siempre está en el cuerpo, sino en el alma. Una mente agitada puede hacer del paraíso una batalla, pero cuando el corazón calla, hasta la oscuridad se vuelve hogar. El fuego, las estrellas, el aire, todo se alinea en armonía. El descanso no era rendirse, era recordar quién era. Sus dedos rozaron la hierba, fría y húmeda por el rocío. Cada gota brillaba como un pequeño universo en calma. El viajero comprendió que la belleza no siempre grita, a veces susurra, a veces se esconde en lo simple. El sonido de su propia respiración lo conmovió. No era solo aire entrando y saliendo, era vida, insistiendo suavemente en quedarse. Miró hacia donde había dormido la zorra. Ya no estaba, pero su huella seguía marcada en la tierra. El viajero sonrió. Entendió que el descanso también se comparte. No todos los encuentros están destinados a durar. Algunos solo existen para recordarte que no estás solo, que incluso las almas pasajeras dejan calor y que ese calor puede acompañarte más allá del camino. Se levantó despacio, dejando que la capa cayera sobre sus hombros. El peso del metal se sentía distinto ahora. No era carga, era raíz. Cada pieza de su armadura reflejaba la luz suave del día. Ya no parecía una coraza, sino una parte viva de su ser. Era la memoria del guerrero que fue y del hombre que es. Ahora no necesitaba quitársela para descansar. Solo tenía que aprender a habitarla con ligereza. El bosque entero parecía respirar con él. Los sonidos se mezclaban en una melodía silenciosa. El viento entre los árboles, el agua fluyendo, su propio pulso. Era como si el mundo entero se inclinara al escucharlo. Por primera vez, no sintió la necesidad de avanzar. Podía quedarse ahí para siempre, y aún así, moverse por dentro. El descanso era movimiento sin prisa, vida sin lucha. El viajero cerró los ojos una vez más. Sintió el calor del sol acariciando su rostro. Las sombras ya no eran amenaza, eran abrigo. El fuego dormía, pero su eco seguía en el aire. Una calma profunda se apoderó de todo. El bosque
guardó silencio, como un pacto sagrado, y el viajero, por fin, descansó sin miedo de despertar. El viajero se quedó quieto, observando cómo los rayos del sol atravesaban las copas de los árboles con una delicadeza infinita. Cada destello parecía acariciar el aire, como si la luz respirara. El bosque, antes envuelto en sombras, ahora brillaba con vida. El fuego ya no era necesario. El sol había tomado su lugar, y aún así, el calor que sentía no provenía del día, sino de una paz que nacía dentro de él, serena y pura. El agua del río reflejaba la claridad del cielo. El viajero se inclinó para mirar su reflejo, pero lo que vio no fue solo su rostro, sino algo más profundo. Era como si mirara dentro de su propia alma. Vio en ella tanto dolor como ternura, tanta lucha como calma, y entendió que no había contradicción alguna. El alma, pensó, también necesita sus amaneceres. El viento trajo el sonido distante de un cuerno, quizás de algún otro viajero perdido en la distancia. Durante un momento, pensó en levantarse, en seguir ese eco, pero el bosque lo detuvo con su silencio amable. No todo llamado necesita ser respondido, se dijo. Algunos existen solo para recordarte dónde estás, y él estaba exactamente donde debía estar. Las hojas danzaban sobre su cabeza, cayendo como recuerdos. Cada una llevaba una historia, un pensamiento, una emoción. El viajero dejó que cayeran sobre sus manos abiertas. No las apartó ni las atrapó, solo las dejó pasar. Así debía ser la vida, un dejar ir constante. No se trata de retener lo que amamos, sino de agradecer que haya pasado por nosotros. Un aroma dulce se elevó desde la tierra húmeda. Era el olor de la vida renaciendo, silenciosa y firme. El viajero cerró los ojos, respirando con calma. El aire entraba y salía, llevando consigo lo que ya no servía. Por primera vez, sintió que cada exhalación era una ofrenda, una forma de decir gracias al mundo sin pronunciar palabra, un diálogo sagrado entre el cuerpo y la creación. La luz siguió avanzando entre los árboles, pintando de oro su armadura. El metal reflejaba tonos cálidos, casi humanos. Era extraño cómo algo forjado para la guerra ahora parecía un instrumento de paz. Quizás, pensó, nada en el mundo tiene un solo propósito. Incluso las espadas pueden aprender a brillar sin herir. Incluso los corazones rotos pueden volver a amar. No, el viajero levantó la mirada. Una vez más, el cielo estaba despejado, azul profundo, sin heridas. Todo lo que lo rodeaba parecía en equilibrio perfecto, y él era parte de ese equilibrio, sin esfuerzo ni voluntad. Por primera vez, no deseaba nada, no temía nada, solo existía entre la tierra y el cielo, como un suspiro, y en ese instante supo que el descanso también era oración. El viajero seguía sentado, sintiendo cómo el día avanzaba lentamente. La luz del sol se filtraba entre las hojas con un brillo suave, casi dorado. Cada rayo parecía tocar su piel como un gesto de bendición. El bosque ya no era un refugio, era un compañero de camino. Había dejado de ser un lugar donde esconderse. Ahora era un espejo donde el alma se veía a sí misma. Y lo que veía, por fin, no le dolía. El agua cercana
reflejaba su silueta inmóvil. No era el guerrero cansado de antes, sino un hombre en paz. Sus ojos, antes nublados por la fatiga, estaban claros. Podía ver detalles que antes pasaban desapercibidos. El vuelo de una mariposa, la danza del polvo en el aire, cosas pequeñas, pero infinitamente vivas. Comprendió que la belleza no exige atención, solo presencia. El viento volvió a soplar, moviendo suavemente su capa. Traía consigo el sonido de campanas lejanas, quizás de un pueblo, o quizás solo un eco de su imaginación. Pero no importaba de dónde venía. Lo importante era que sonaba. Ese tintinear le recordó que el mundo seguía girando, aunque él permaneciera quieto en su propio tiempo. Y eso también estaba bien. La zorra regresó, silenciosa, con pasos livianos. Se detuvo frente a él, lo miró sin miedo y se acostó. El viajero la observó con ternura y una sonrisa leve. No había palabras, solo una comprensión compartida. Ambos eran viajeros, ambos buscaban abrigo y ambos habían encontrado lo que necesitaban: descanso, compañía y la certeza de que el peligro había pasado. El fuego, reducido a un hilo de humo, seguía en pie, como una promesa cumplida, como un guardián que ya no necesita vigilar. El viajero lo observó un momento, agradecido. El fuego lo había protegido durante la noche, pero ahora era la luz del día quien lo tomaba de la mano. Cada llama que se apagaba dejaba un eco en su interior, un eco que decía: viviste. Y eso fue suficiente. El cielo era un cuadro en movimiento, nubes, azul, destellos de oro. Todo fluía con una calma sagrada. El viajero se recostó, cerrando los ojos sin miedo. El ruido del bosque era ahora un arrullo, no una distracción. Cada respiración era más lenta, más consciente. El cuerpo descansaba, pero la mente permanecía despierta. Era como si el alma flotara entre la tierra y el cielo. Durante unos minutos no pensó en nada, y en ese vacío perfecto encontró plenitud. La paz no siempre llega con respuestas. A veces llega con la desaparición de las preguntas. El viajero sonrió, sabiendo que ese silencio era su maestro. El fuego había guardado su cuerpo, pero el silencio había guardado su alma. El viajero se incorporó lentamente, dejando atrás la hierba tibia. El aire del bosque tenía ahora un aroma distinto, más vivo. El amanecer estaba completo, bañando todo en un dorado suave. Las sombras se habían desvanecido por completo, sin dejar rastro. El fuego ya no existía, pero su calor persistía en su pecho. Era como si la llama se hubiese mudado a su interior, un recordatorio silencioso de que la luz también se hereda. Miró el horizonte, donde el bosque se abría hacia la distancia. Los caminos eran muchos, algunos cubiertos de neblina. Por primera vez, no sintió ansiedad ante la incertidumbre. Cada ruta era válida. Cada paso tendría sentido a su tiempo. Ya no necesitaba un mapa ni un propósito exacto, solo seguir su propio ritmo, como el río que fluye sin esfuerzo. El descanso lo había devuelto a su propio compás. Acarició la tierra con la punta de los dedos antes de levantarse. Quiso despedirse de ese lugar que lo había protegido, pero el bosque no pidió palabras ni promesas, solo lo envolvió con una brisa cálida, como si dijera: adelante. Era un adiós sin ruptura, una despedida sin pérdida. El viajero cerró los ojos un instante.
y dejó que esa bendición lo siguiera en silencio. Su capa ondeó con el viento, ligera y libre. Ya no pesaba, ya no lo oprimía. Cada prenda, cada herida, cada recuerdo se sentía más liviano. El cuerpo seguía siendo el mismo, pero algo en él había cambiado. Quizás la paz no transforma lo visible, sino lo invisible. El viajero caminó unos pasos y sintió el suelo responder. El bosque lo acompañaba, incluso cuando se alejaba de él. Los pájaros lo siguieron desde las ramas altas. Sus cantos no eran despedidas, sino bendiciones. El sonido del agua a lo lejos marcaba el pulso del día. El viajero escuchó con atención, grabando cada nota. No sabía cuánto tardaría en volver a sentir tanta calma, pero comprendió que no debía aferrarse al momento. La paz, pensó, no se guarda, se lleva adentro. El sol se filtró entre las ramas, tocando su rostro. Cerró los ojos y respiró profundamente una vez más. Cada respiración era un agradecimiento al universo, no por lo que había encontrado, sino por lo que había soltado. El peso de la tristeza se había derretido con el fuego. Ahora quedaba solo la gratitud, pura y sin forma, una llama que no arde, pero nunca se apaga. El viajero miró por última vez hacia atrás. El bosque brillaba con una luz nueva, casi mágica, no como un lugar que abandona, sino como un hogar que lo acompaña. El fuego había cumplido su promesa, cuidar su alma, y ahora era él quien debía cuidar su propia luz. Sonrió con la serenidad de quien ha comprendido algo eterno y dio su primer paso hacia el nuevo día. El viajero avanzó entre los árboles con pasos lentos. El suelo crujía bajo sus botas, marcando un ritmo natural. Cada sonido era un latido más del bosque que despertaba. El aire era fresco, pero no frío. Lo abrazaba con dulzura. El fuego quedaba atrás, pero su luz aún lo acompañaba. Era un eco cálido en su pecho, una llama invisible. La calma caminaba junto a él, como una vieja amiga. A medida que se alejaba, el paisaje cambiaba de tonos. El verde se mezclaba con destellos dorados de sol. Los pájaros volaban sobre su cabeza, libres, sin miedo. El viajero los observaba con una sonrisa tranquila. Ya no deseaba alas, porque comprendía su lugar en la tierra. Cada criatura tenía su propósito, su momento para detenerse, y ahora el suyo era aprender a moverse sin perder la paz. El río seguía su curso paralelo al sendero. El sonido del agua era como una voz que lo guiaba. No le hablaba de destino, sino de fluidez. El viajero entendió que la vida no siempre se lucha, se sigue, que el agua no fuerza el camino, lo encuentra, y así debía ser su andar, sin prisa, sin miedo, sin rigidez, solo permitirse avanzar al ritmo del alma. El sol filtraba su luz entre las hojas, pintando sombras. Cada paso revelaba un nuevo patrón de colores. Era como caminar dentro de un sueño que respiraba. El viajero levantó una hoja caída y la observó de cerca. Pequeñas venas cruzaban su superficie, como caminos. Se dio cuenta de que incluso las hojas viajan antes de caer. Nada termina del todo, solo cambia de forma. El viento sopló más fuerte, empujando su capa hacia atrás. Por un instante, el viajero sintió el impulso de correr, no para escapar, sino para celebrar el movimiento, pero permaneció firme, disfrutando del contraste.
La quietud y el avance podían convivir. Comprendió, cada paso era una meditación, cada respiración una oración. El cuerpo se movía, pero el alma seguía quieta. A lo lejos, el bosque se abría hacia una colina. El viajero alzó la vista y vio el cielo más amplio que nunca. Las nubes se movían despacio, como si esperaran su llegada. No había prisa, ni promesa, solo apertura. El horizonte no lo llamaba, lo recibía. Era la diferencia entre buscar y pertenecer. Y él, por fin, pertenecía al momento. Se detuvo un instante antes de subir. Miró atrás, hacia donde el fuego había dormido. No quedaba humo, ni rastro del lugar, solo gratitud. Comprendió que el descanso no era el final, sino la raíz. De ese silencio había nacido un nuevo comienzo. Respiró hondo, dejando que el aire llenara su pecho, y comenzó a subir, con la serenidad de quien ya no teme caer. El viajero llegó a la cima de la colina con pasos lentos. Cada paso sobre la tierra firme resonaba como un latido. El aire allí era distinto, más claro, más libre. El bosque quedaba atrás, extendido como un manto verde. Desde esa altura, el mundo parecía respirar con calma. El sol, majestuoso, emergía del horizonte, y el viajero comprendió que también él estaba amaneciendo. El viento soplaba fuerte, pero no con violencia. Era un viento que purificaba, que removía sin destruir. Sus cabellos se movían como si danzaran con el aire. La capa ondeaba detrás de él, símbolo de su viaje. No necesitaba alzar la voz. El silencio lo decía todo. Aquel momento no pedía palabras, sino presencia. Y él estaba allí, completo, sin fragmentos. Sus ojos se llenaron del reflejo dorado del amanecer. El brillo le recordó las llamas del fuego que lo cuidó. Comprendió que la luz nunca lo había abandonado, solo había cambiado de forma, de rostro, de lugar. El fuego era su guardián en la noche, y ahora el sol lo guiaba en el día. Ambos eran la misma promesa. No estás solo. A lo lejos, el viajero vio los ríos que serpenteaban. Parecían venas vivas, llevando energía a la tierra. El mundo entero estaba lleno de movimiento sagrado. Nada estaba quieto, pero todo estaba en paz. Se dio cuenta de que la quietud no era inmovilidad, era armonía, un ritmo que el alma aprende a oír. Y él, finalmente, había aprendido a escuchar. Se arrodilló en la hierba, dejando la espada a su lado, ya no como un arma, sino como un testigo del camino. El metal brillaba bajo la luz nueva, sin peso, sin rabia. La tocó con respeto, como quien agradece una lección. Cada cicatriz en el filo contaba una historia cerrada. No más guerras, no más culpas, solo recuerdos. Y en ese gesto, su espíritu se sintió libre. El sol ascendía lentamente, llenando el cielo de fuego. Pero ese fuego no quemaba, abrasaba. El viajero respiró hondo, dejando que la luz lo tocara. Podía sentir cómo cada rayo lo reconstruía desde dentro. El cansancio de los días pasados se disolvía en claridad. Ya no era el hombre que llegó al bosque buscando refugio. Era el hombre que había encontrado el sentido del silencio. El viento trajo un último suspiro del bosque a sus espaldas. Era un adiós amable, una despedida sin distancia. El viajero lo recibió con una sonrisa leve.
Sabía que el descanso no lo alejaba del mundo, lo acercaba, porque descansar no es detenerse, es volver a pertenecer, y mientras el sol lo envolvía, comprendió la verdad simple. Había descansado lo suficiente para volver a vivir. El viajero comenzó a descender de la colina con calma. El sol, ya alto, bañaba todo con una luz suave y tibia. Cada paso era ligero, pero lleno de intención. El suelo crujía bajo sus botas, marcando el ritmo del regreso. El bosque, a lo lejos, lo observaba en silencio. Protector, ya no era el refugio de antes, sino un amigo que despedía. El fuego, aunque apagado, seguía vivo en su recuerdo. Mientras caminaba, miró sus manos, firmes y seguras. Habían sostenido espadas, levantado escudos, sanado heridas, pero ahora solo sostenían aire, libertad y gratitud. No necesitaba más que eso. Cada músculo, cada respiración, era parte de una oración muda. El cuerpo hablaba su propio idioma de descanso, y el alma respondía con serenidad. El viento lo acompañaba, empujando suavemente su capa. A veces silbaba entre los árboles, como si cantara su historia. El viajero lo escuchaba sin buscar significado. Algunas melodías no necesitan interpretación, solo se sienten, se dejan pasar a través del pecho. Era el canto del camino, familiar y eterno, uno que solo los corazones tranquilos pueden oír. A lo lejos, el murmullo del río seguía presente. Esa corriente constante le recordaba algo esencial. El movimiento no está reñido con la calma. Podemos avanzar sin correr, cambiar sin perder la raíz. El viajero sonrió con comprensión profunda. Ya no tenía miedo del futuro, porque lo llevaba dentro. El mañana había comenzado con su descanso. El cielo estaba despejado, pero una nube solitaria cruzó despacio. La observó con ternura, como quien ve partir a un viejo amigo. Pensó en cuántas veces había visto el mismo cielo, sin detenerse a contemplar su belleza. Cuánto había perdido por vivir siempre deprisa. Ahora, cada segundo era un regalo, y lo más hermoso era que no necesitaba poseerlo. El sendero se bifurcaba delante de él en dos direcciones. Por un momento dudó cuál tomar, pero luego comprendió que el destino no importa tanto. Lo que realmente importa es la forma en que se camina, no con prisa, sino con presencia, no con miedo, sino con gratitud. Así que eligió el camino que olía a viento y libertad. Mientras avanzaba, el sol se reflejaba en su armadura. Parecía brillar por cuenta propia, con un resplandor suave. El viajero alzó la vista una vez más, respirando profundo. Ya no buscaba llegar a ningún lugar, solo seguir escuchando el ritmo del mundo. El fuego lo había protegido durante la noche, pero ahora era la luz del día quien cuidaba su alma. El sendero lo condujo a un valle silencioso y ancho. El aire era tan puro que parecía recién nacido. Los árboles se abrían en círculo, dejando paso a la luz. El césped, húmedo y brillante, reflejaba el cielo. Todo estaba quieto, pero vivo. El viajero se detuvo, respirando profundamente. Era un santuario sin muros, un templo hecho de calma. A lo lejos, una cascada caía con suavidad constante. El sonido del agua llenaba el espacio sin dominarlo. Era un murmullo que envolvía el corazón.
Cada gota parecía decirle: sigue descansando, aunque camines. El viajero cerró los ojos y escuchó sin pensar. Era el mismo idioma que había aprendido junto al fuego, idioma del silencio que todo lo entiende. Se acercó al río, metió las manos en el agua fría. El contacto lo estremeció, pero no de frío, sino de vida. Sintió que la corriente se llevaba lo que aún pesaba, las culpas, los miedos, las sombras del pasado. El agua no juzgaba, solo fluía, y en su fluir limpiaba todo lo que tocaba. El viajero sonrió, dejando que el alma se lavara con ella. El sol jugaba con las gotas que salpicaban del agua. Pequeños arcoíris nacían por segundos y se desvanecían. Eran promesas breves, pero reales. El viajero entendió que la belleza no siempre dura, pero mientras existe, basta para sostenernos. El instante era su tesoro, y no necesitaba más que eso para sentirse rico. Caminó un poco más y encontró una piedra grande, lisa. Se sentó sobre ella y apoyó la espalda. Desde allí podía ver todo el valle, el río y el cielo. Era como mirar el mundo desde dentro de un sueño. No había fronteras ni horizontes, solo continuidad. El tiempo parecía detenerse sin desaparecer. El viajero respiró y se sintió parte de algo inmenso. Pensó en los días de guerra, de hambre y de miedo, en los amigos que perdió y en los silencios que dolieron. Pero, por primera vez, esos recuerdos no pesaban, solo formaban parte de la historia que lo había traído allí. No había rencor, solo gratitud por haber llegado, porque sin esas sombras no habría aprendido a amar la luz, y sin el cansancio no habría valorado el descanso. El río seguía corriendo, el sol seguía brillando, nada lo invitaba a moverse, y aún así no sentía estancamiento. Descansar ya no era quedarse quieto, sino habitar el presente. El viajero lo comprendió y cerró los ojos un momento. El valle lo abrazó sin palabras. En ese instante, el mundo entero parecía dormir con él, y el silencio, una vez más, se convirtió en su guardián. El viajero se recostó junto al río, sobre la hierba fresca. El sonido del agua era como una nana antigua. Sus ojos se cerraron sin esfuerzo, como si el mundo lo invitara a dormir. El murmullo del agua se mezclaba con su respiración. El cielo se tornaba lentamente violeta, anunciando el crepúsculo. Todo se fundía en un mismo ritmo: corazón, viento y corriente. Y así, el viajero cayó suavemente en un sueño profundo. En el sueño, el valle se transformó en un océano de luz. El agua ya no fluía, sino que danzaba en espirales doradas. Del fondo emergían figuras hechas de niebla y memoria. Eran los rostros de los que había amado, luchado y perdido. Ninguno hablaba, pero todos sonreían con serenidad. El viajero sintió que ya no había separación ni distancia. Todos eran parte del mismo río, fluyendo hacia el mismo fin. Caminó sobre el agua sin hundirse, guiado por una corriente invisible. Cada paso lo acercaba a un resplandor más cálido. No había sol ni luna, solo una luz sin origen ni destino. Era el fuego, su viejo guardián, esperándolo más allá del sueño. El fuego le habló sin palabras, solo con su calor. «Descansaste bien, hijo del camino», parecía decirle. «Ahora es momento de recordar quién eres».
El viajero quiso responder, pero no halló voz. No la necesitaba. El fuego ya lo entendía. Le mostró imágenes. Su infancia bajo el cielo azul, la primera espada que empuñó, el primer abrazo que perdió. Cada recuerdo ardía y luego se volvía ceniza luminosa. El pasado no se borraba, se convertía en luz, y esa luz lo hacía más liviano, más humano. El agua comenzó a subir hasta cubrir sus pies. No sentía miedo, sino una calma sin medida. Era como si el río lo reclamara, no para hundirlo, sino para curarlo. La corriente lo envolvió, llevándolo a través del tiempo. Pudo ver los días que aún no vivía, los caminos que aún no andaría, y comprendió que el descanso no era el final. Era solo una pausa sagrada antes del renacer. La voz del fuego volvió a resonar dentro de su mente. No temas al mañana, viajero, porque ya lo habitas. Tu alma es más antigua que el dolor y más fuerte que la duda. El viajero lloró en silencio dentro del sueño, pero no eran lágrimas de tristeza, sino de alivio. Cada gota que caía se convertía en una estrella en el agua, y el río entero comenzó a brillar con su llanto transformado. Cuando abrió los ojos, el cielo estaba cubierto de estrellas. El fuego del atardecer había dado paso a la noche tranquila. El viajero seguía junto al río, con el corazón liviano. No recordaba cada detalle del sueño, pero sí su sensación. Algo dentro de él había despertado en paz. La tierra, el agua y el fuego ya no eran elementos separados, eran uno solo, y él pertenecía a ellos. El viajero despertó con la primera luz del día. El rocío cubría la hierba, brillante como diminutas joyas. El aire tenía ese aroma limpio que solo sigue a la lluvia o a los sueños. Durante un momento, no supo si aún dormía o si ya estaba despierto, pero no importaba. Ambas realidades se sentían en calma. El río seguía corriendo, como si nunca hubiera dejado de hacerlo, y el mundo parecía respirar al mismo ritmo que él. Se incorporó lentamente, mirando alrededor. El valle era el mismo, pero algo en él había cambiado. Quizás no el lugar, sino sus ojos. Los colores parecían más vivos, más sinceros. El verde tenía un tono de esperanza, y el cielo un matiz de ternura. Todo lo que antes pasaba desapercibido, ahora lo conmovía. Era como ver la creación por primera vez. Recordó su sueño, aunque solo en fragmentos. No las imágenes, sino las sensaciones. Calor, luz, comprensión. Era como si el fuego y el agua hubieran dejado dentro de él un eco, un mensaje sin palabras, pero lleno de significado. Descansa mientras caminas, resonaba en su mente. No busques la paz fuera, ella siempre te espera dentro. El viajero asintió, comprendiendo sin entender del todo. El sol comenzaba a elevarse, tiñendo el horizonte de oro. Cada rayo se deslizaba sobre el río, como manos acariciando la tierra. El viajero se puso de pie, sacudiendo el polvo de su capa. El metal de su armadura reflejó la luz en destellos suaves. Ya no pesaba como antes, ahora parecía parte de su piel. Era un símbolo, no de guerra, sino de fortaleza interior, una promesa de seguir adelante con serenidad. Tomó su lanza, no como arma, sino como bastón de camino. El sonido del metal, rozando las piedras, le resultó familiar, pero esta vez no evocaba batallas, sino viajes, horizontes. El pasado seguía allí,
pero ya no gobernaba su paso. Cada recuerdo se había convertido en semilla, y cada semilla prometía una flor, distinta en su destino. El viajero sonrió con gratitud al pensar en ello. El canto de los pájaros comenzó a llenar el aire. No era una sinfonía perfecta, pero sí verdadera. Cada trino parecía una bendición pequeña y sincera. El viajero levantó la vista y dejó que el sonido lo envolviera. No necesitaba música compuesta. El mundo ya la tocaba para él. Sintió que el universo entero respiraba en armonía con su corazón, y esa sensación valía más que cualquier victoria. Antes de seguir su camino, se arrodilló junto al río una vez más, metió las manos en el agua y dejó que el frío lo despertara del todo. «Gracias», murmuró, sin saber exactamente a quién, quizás al fuego, al agua, al bosque o al sueño, o quizás a la vida misma, que lo había sostenido hasta allí. El sol lo bañó de luz y el viajero cerró los ojos. Sabía que la jornada apenas comenzaba, pero ya se sentía en casa. El viajero emprendió el camino con paso tranquilo. El sol subía despacio, pintando el mundo de cobre. Cada hoja del bosque parecía brillar desde dentro. El aire, tibio y húmedo, olía a tierra recién despierta. A su alrededor, el murmullo de la vida lo acompañaba. Ya no era un forastero en el paisaje, era parte de su respiración infinita. Mientras avanzaba, notó huellas frescas en el barro. No eran de hombre, sino de algún animal que había pasado antes. Quizás un ciervo, un zorro o un lobo que también buscaba descanso. Sonrió al pensar que incluso las criaturas del bosque dejaban rastros suaves, casi como palabras escritas en la tierra. El camino hablaba a través de esas señales, y él aprendía a escuchar su lenguaje silencioso. El viento jugaba entre las ramas más altas, haciendo que el bosque entero pareciera moverse como un mar. El viajero se detuvo y cerró los ojos para oír mejor. Era un sonido antiguo, como un canto sin comienzo ni fin, un susurro que decía: «Sigue, pero sin prisa». El viento no empujaba, solo acompañaba, y su paso se volvió ligero como una hoja llevada por la brisa. En el suelo, las flores silvestres crecían en los rincones más humildes, pequeños colores entre piedras y raíces. El viajero se inclinó para observar una de ellas. No buscaba atención, no esperaba nada del sol, simplemente existía, bella en su sencillez, y entendió que así debía ser también el descanso. Una flor que florece en silencio, sin exigir aplausos. El canto de un ave rompió la quietud por un instante, una melodía breve, pero tan pura que estremeció su pecho. El viajero levantó la vista y la vio volar, libre y diminuta. Pensó en lo sencillo que era ese vuelo, y sin embargo, tan perfecto. Cada aleteo era una oración al cielo, y él, con una sonrisa serena, respondió en su corazón, porque descansar también era aprender a admirar. A medida que el sendero se alargaba, el río reapareció a su lado. Sus aguas reflejaban las nubes como si fueran pensamientos. El viajero caminó junto a él, dejando que el rumor lo guiara. El sonido era familiar, como la voz de un amigo fiel. Cada curva del río le recordaba una lección del viaje: fluir, adaptarse, no resistirse, ser camino y viajero al mismo tiempo. Cuando el sol comenzó a caer otra vez, encontró un claro entre los árboles. El fuego del atardecer
teñía de oro las hojas y las piedras. El viajero se detuvo, sintiendo que había vuelto al principio, no al mismo lugar, pero sí al mismo sentimiento. Descansar ya no era detenerse, era estar presente. El bosque respiraba, el río hablaba, la vida seguía, y él, por fin, se sintió parte de todo eso. El viajero llegó a la cima de una colina al caer la noche. Desde allí, el bosque y el río dormían bajo un manto de plata. La luna, grande y redonda, colgaba en el cielo como un farol eterno. Su luz tocaba cada hoja, cada piedra, cada sombra. Era una claridad suave, sin herir los ojos, sin exigir nada. El viajero se sentó en silencio, dejando que esa calma lo cubriera. Era como si el cielo lo abrazara en un descanso antiguo y sagrado. Miró hacia el horizonte y vio el camino que había recorrido. No era recto ni perfecto, pero estaba lleno de huellas luminosas. Cada paso difícil, cada noche de soledad, tenía ahora un sentido. El cansancio que una vez pesó, ahora se sentía como gratitud. El fuego del bosque, el agua del río y el viento de la mañana habían tejido un lazo invisible en su espíritu, y comprendió que nunca había estado solo. El viento sopló suave, moviendo su capa con ternura. No era un viento frío, sino lleno de memorias y voces. Le parecía oír el eco de todos los lugares que había amado. «Descansa, viajero», murmuraban las estrellas. «Tu viaje continúa, pero ahora dentro del alma». Sonrió sin tristeza, con el corazón liviano como una pluma. Cada palabra del viento era una caricia del universo. A su lado, la antorcha titilaba con la última chispa del fuego. El viajero la observó, fascinado por su fragilidad. La llama danzaba entre el aire y la oscuridad, sin miedo. Así también debía danzar su espíritu entre los días y las sombras, aprender a arder sin quemar, a iluminar sin cegar, porque el descanso no era el fin del fuego, sino su propósito, y comprendió que el silencio también era una forma de hablar. El sonido del agua, distante, llegaba como un canto apagado. El viajero cerró los ojos, recordando su sueño del río. Aún podía sentir aquella voz luminosa que le hablaba de paz. La escuchó dentro de su pecho, como un eco que no se extingue. Todo lo que descansa, renace, susurraba la memoria, y en esas palabras encontró una verdad profunda. La calma no era pausa, sino transformación. El cielo comenzó a llenarse de nubes lentas y plateadas, pero la luna seguía allí, paciente, observando el mundo. No temía a la oscuridad, porque ella misma era su respuesta. El viajero levantó la mirada y juró guardar esa imagen para siempre. La luz sobre el agua, el fuego en la distancia, la brisa en su piel, eran promesas silenciosas de que la vida continúa. Incluso cuando parece detenerse, sigue soñando en calma. Cuando la madrugada comenzó a insinuarse, el viajero suspiró. No había prisa por partir, ni miedo de quedarse. Sabía que el camino lo esperaría, como siempre. Se recostó sobre la hierba húmeda, mirando las estrellas. El sueño volvió a visitarlo, no como escape, sino como hogar. Y mientras el mundo giraba en silencio, una voz le habló dentro. «Descansa, viajero, ya encontraste tu paz».